Manera nos por wak den imágennan di akinan na e isla di Kòrsou, hopi ta esunnan ku awe a sinti asina un alivio ora ku nos por wak ku e brùg a wòrdu butá bèk despues di trabounan ku a wòrdu realisá pa a mehorá lokual ta e parti riba di e brùg kaminda ku a pone diferente sistema nobo entre otro usando palonan speshal pa asina e brùg aki lo keda den óptima kondishon. El a tuma mas tempu ku posiblemente lo a spera, pero tòg e resultado parse ku ta un resultado positivo, ya ku diferente personanan den opinion ta ku e brùg a keda basta bon. Esaki ta nifiká ku alaves e ta fasilitá pa tur e turistanan ku ta yega i ku un di e partinan mas bunita pa nan ta ora di por saka diferente potrèt riba e brùg Emma komo igualmente brùg Wilhelmina. Asina mes nos por a difrutá riba e brùg aki i asina tur hende na Kòrsou tambe por sinti e satisfakshon ku e trabounan a wòrdu hasí di e mihó manera pa asina fasilitá un biaha mas krusamentu di Punda pa Otrobanda i Otrobanda pa Punda ku e brùg kompletamente renobá.